Hea lapsevanem, siin on koduse e-õppe korraldamise meelespea. Loo koos lapsega päevakava ja ära planeeri kõiki tegevusi ekraani taha. Internetis varitsevad teistsugused ohud kui tavaelus, seega pange varakult paika, millist infot tohib veebis jagada. Ning ole ise tähelepanelik ja abivalmis. Ära unusta panna nutisaadet käest ja võtta aega lapsega silmast silma rääkimiseks. Käitume koos targalt internetis!